Programa Monitorizasaun ba Sistema Judisiál, JSMP, deskonfia partidu polítiku balu hasai sapa matríkula karreta Estadu hodi ba tuir kampaña eleitorál. Koordenadór Unidade Programa Monitorizasaun ba Parlamentu Nasionál, José Pereira, hato'o asuntu ne'e ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin Colmera, kinta-feira, loron 11 fulan Maiu, tinan 2023. José Pereira afirma, JSMP deskonfia partidu balu ba tuir kampaña hasai tiha sapa matríkula karreta Estadu nian. Tanba wainhira ita hasai ninia sapa matríkula ne'e, ne'e tuir lei ne'e bolu dehan ne'e iha indísius. Indísius ne'e sira sei kuandu sei privadu, se ita-nia oinsá ita tenke hasai sapa matríkula. Ita hasai hanesan ne'e para ninia intensaun para ema labele hatene. Entaun ninia indísius sei katak ne'e la'ós karreta privadu. Maibé karreta Estadu ne'e, ita hasai hanesan ne'e para ema labele hatene. Entaun ne'e maka momentu katak parte ka instituisaun relevante sira ne'ebé iha kompeténsia ne'e bele halo took investigasaun ida, buka tuir took, atu bele hatene tuir tanba sá maka sira hasai tiha ninia be sapa matríkula ne'e hodi halo kampaña. Tanba ne'e deskonfia. Deskonfia ne'e, ninia baze maka sapa ne'e hasai tiha. Nia pergunta tanba sá mak tenke hasai. Se ha'u-nian, tanba sá mak ha'u ba kampaña ha'u tenke hasai nia sapa. Nia argumenta, se ne'e karreta privadu, tanba sá maka sira tenke hasai sapa matríkula karreta nian wainhira ba tuir atividade kampaña eleitorál. Situasaun ida-ne'e ekipa JSMP deteta wainhira kolega sira ba asiste kampaña partidu CNRT nian iha munisípiu Likisá, sira haree karreta balu hasai tiha sapa matríkula maka tuir kampaña para bele asegura katak karreta sira-ne'e la'ós karreta Estadu nian ne'ebé sira uza ba kampaña. Reportajen Mariano Abi, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.